Kæru sjálfstæðismenn, það mikill misskilningur að halda að borgarstjórn Reykjavíkur samanstandi af meinlausum skemmtikröftum. Ef borgarbúar eru almennt enn á þeirri skoðun, þá þurfum við sjálfstæðismenn heldur betur að bretta upp ermar og fletta ofan af óstjórninni. Borgarstjórn Reykjavíkur hefur sólundað útsvarsgreiðslum borgarbúa í gæluverkefni á meðan dregið úr grunnþjónustu og gjöldin hækkuð á öllum sviðum. Skrifstofa borgarstjóra starfsvettvangur borgarstjórans sjálfs og ætti því að gefa góða mynd af afstöðu hans til ráðdeildarsemi og aðhalds í rekstri. Rekstrarkostnaður skrifstofu borgarstjóra hefur hækkað á þessu eina kjörtímabili úr 165 milljónum í 530 milljónir. Og eftir höfðinu dansa limirnir. Borgarsjóður var rekinn með afgangi allt síðasta kjörtímabil, þrátt fyrir efnahagsáföllin 2008. En á þessu kjörtímabili hefur borgarsjóður verið rekinn með tapi á hverju einasta ári. Á þessu kjörtímabili hafa hreinar skuldir borgarsjóðs meira en tvöfaldast, úr 23 milljörðum í 49 milljarða. Og hverjir borga brúsann? Jú, við útsvarsgreiðendur í Reykjavík. Á næsta ári mun 4 manna fjölskylda í Reykjavík greiða 440.000 krónum hærri upphæð í skatta og gjöld til borgarinnar en hún gerði við upphaf kjörtímabilsins. Það eitt sem nú hefur verið nefnt frágangssök. En það af nógu öðru að taka. Aðferð borgarstjórnar af flugvellinum í Vatnsmýri var nú á haustdögum komin á fremsta hlunn með að hafa af okkur Íslendingum yfir umsjón með einu allra stærsta flugumsjónarsvæði veraldar. Sú umsjón veitir ríflega 100 manns vellaunuð störf í Reykjavík og færi þjóðinni hvorki meira né minna en 3 milljarða í gjaldeyristekjur á ári. Ef borgarstjórn nær að hrekja flugvöllinn úr Vatnsmýrinni á allra næstu árum, mun það að öllum líkindum kosta byltingu í fólksflutningum innanlands til hins verra. Þær almenni samgöngur sem innanlandsflugið mun að öllum líkindum leggjast af í núverandi mynd og umferð einkabíla óburðuga þjóðvegi landsins mun stór aukast samfara aukinni slysatíðni. Við megum ekki gleyma því að innanlandsflugið eru almenni samgöngur og jafnframt okkar járnbrautarkerfi. Auk þess missir Keflavíkurflugvöllur sinn varaflugvöll, sjúkraflugi verður stefnt í voða sem og öryggi sem lýtur að almannavörnum. Loks má ekki gleyma því að Reykjavíkurflugvöllur einn fjölmennasti vinnustaður borgarinnar. Störf tengd honum 1200 talsins, enda fara völlinn á hverju ári tæplega 500.000 farþega. Af þessum ástæðum hef ég alla tíð staðið vörð Reykjavíkurflugvöll og mun gera það áfram. Þegar kemur að öðrum samgöngum tekur ekki betra við. Borgaryfirvöld hyggjast þvinga 80% borgarbúa úr einkabílum og inn í strætisvagna eða á reiðhjól. Þetta á að gera með því að hægja á allri umferð með gatnaþrengingum og með því að frysta allar framkvæmdir við stofnbrautir á höfuðborgarsvæðinu næsta áratuginn. Slíkan samning gerði borgaryfirvöld við ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur og afsöluðu þar með borginni fleiri tuga milljarða vegaframkvæmdum sem ríkisvaldinu bara sjá næsta áratuginn. Þar með verður hætt við 5 mislæg gatnamót sem annars hefði dregið mjög úr slysahættu og gífurlegri mengun mikils fjölda ökutækja sem bíða nú á rauðum ljósum alla borg. Ég vil taka það fram að ég hef ekkert á móti hjólreiðum eða almenningssamgöngum, en ég alltaf mótfallin pólitískum þvingunum. Þá eru aðrar áherslur nýs aðalskipulags allt of einhæfar og raunar glabræða einskorða alla uppbyggingu í borginni við tiltölulega afmarkaðan hluta hennar. Samkvæmt því á 90% allrar uppbyggingar eiga sér stað fyrir vestan Snorrabraut. Þetta skipulag mun leggja efri byggð og efri hverfi Reykjavíkur á ís til ársins 2030. Við þurfum því að tryggja nægt lóðaframboð í fjölskylduvænum hverfum sem gerir Reykjavík aftur að eftirsóttustu íbúðabyggð landsins. Góðir sjálfstæðismenn, það okkar að koma í veg fyrir það að borgin okkar verði að legókaupum fyrir stjórnmálamenn sem hafa oftrú á skipulagshyggju.
Þegar upp staðið borgin okkar rammi lifandi mannlíf einstaklinga af holdi og blóði. Sjálfstæðisstefnan áminning þessi grundvallar sannindi. Við þjónum henni best með því að koma áherslum hennar aftur í öndvegi í Reykjavík í vor.